vamos a convocar a la sociedad para poder hacer de la manera correcta un trabajo de reforestación que le sirva a Jalisco. La realidad es que hemos vivido un año dificilísimo. Imagínense lo que significa que la temporada de estiaje, que normalmente dura 24 semanas, este año duró 36 semanas. Y la verdad es que por eso hoy tenemos que hacer conciencia de que tenemos un reto que va más allá de los alcances de un gobierno, es un reto de la sociedad. Fue un año duro, pero del mismo tamaño que fue, el problema es la respuesta que vamos a tener. En minutos sabíamos que estaba el incendio, en minutos sabíamos que ya estaba fuera de control. Desesperación era de ver qué hacíamos, a quién le hablábamos, por dónde nos coordinábamos, pero pues gracias a la buena comunicación del presidente con las autoridades estatales hubo una respuesta pues muy rápida, pero sin embargo las condiciones climatológicas permitieron que fuera grande el incendio y muy devastador en todas las más de 1000 hectáreas que se quemaron. Viendo pues la problemática del incendio que hubo aquí, se llevó a cabo una reforestación de más o menos 1500 árboles. ¿Qué sentimos nosotros con esta respuesta? Pues una gran alegría, un gran compromiso de nuestras autoridades estatales de acompañar y de incentivar este tipo de acciones en beneficio de nuestro bosque. No podríamos iniciar, y yo quisiera pedirles a todos el poder guardar un minuto de silencio para honrar la memoria de 2 personas que perdieron la vida cuidando nuestros bosques. El ingeniero Agustín Quiñones y por Manuel Alejandro Justo, que en esa tarea dejaron la vida y hoy lo recordamos con cariño, con agradecimiento y con un profundo reconocimiento. Que descansen en paz, guardemos un minuto de silencio. El ver a tantos niños y ver también la parte de la familia, creo que es algo muy importante porque de repente se pierdan todas este tipo de tareas recreativas, ¿no? Estamos en una época donde es puro celular y estar ahí en unas zonas en casa nada más, sin embargo aprovechar, digo, aquí en el municipio de Tapalpa que tenemos estas hermosas áreas, pues el convivio, el que ellos conozcan también la naturaleza y pues muy contenta de que haya habido una muy buena respuesta. A final de cuentas de esto vivimos porque es el aire que siempre al final de cuentas vamos a respirar todos, entonces estaría súper padre que se sumen y que un día un arbolito que plantes es darle vida a todos, ¿no? No nomás al bosque, a todos los que vivimos aquí. Entendemos que la fuerza de la naturaleza, ningún gobierno, ninguna persona la puede controlar. Tenemos que hacer algo para que esto cambie y por eso tenemos que tomarnos en serio el compromiso para enfrentar el cambio climático y Jalisco creo que ha sido un ejemplo nacional en ese sentido. Los invitamos a que en cada árbol que plantemos el día de hoy entendamos que estamos poniendo también el futuro de nuestros hijos, sembrando esperanza y estamos construyendo un mejor mundo y un mejor planeta para todos.